prasaro ngoroi poro yang tong furu di prasaro ngoroi poro yang tong furu tum saklai na bagai korang rekha bubagra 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 di prasaro oroi poro yang tong furu di prasaro oroi poro yang tong furu jengno sojana bagai korang rekha bubagra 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 didini tak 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 didini tak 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 bagai mukti khiklai thanchani halogo halok manjui diniani bagai mukti khiklai thanchani halogo halok manjui kaklabui khire khogi tango nini ani bagai bubagra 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 ho dakhusho bukuksho Hansa shimino di prasani lama Hansa shimino shini langma Hansa shimino di prasani lama Hansa shimino hinani lama Hansa Toto media friends nona ang nong khakamya faro tini norok no logiri feman bagai tini Ramchandra gato tini joto YTF luajijak tini joto warrior sok tini kaisa bike rally bisingtui jeng omono awimung khaina thangi tongo bus kango tini bubagrani kaisa ringjak otorma bike tini kaisa gathering nai tini aguliwo gai bubagra date saklai nai ga aro thangnani bagai jeng joto tibrasa joto jeng khathonlaijak obono tino jeng tini amsayo tini amchani joto lukurokno jeng tini bike rally khlaimani bisingtui tini thanchana phana tep kara khlainan bagai jeng tini kaisa awing phana narjakha jeng tini belphang kamini simi Padmabil jora jeng national highway jeng bike rally khlainai aboni yagulo jeng Padmabil o jeng hati pana gahinaro tongo aro jeng thangai jeni bike thangni program onginai motor lokotho pala 7 tarik ase nane ne tite lokti abo jeng bubagra saklainai 7 tarik nai yabo bebak jeng tini bubagra bisingtui jeng bo saklainai haipano jeng tiarma tongnai jeng joto lukurok 7 tarik pang tong 8 tarik pang tong 9 tarik pang je tarik pang tong jeng bubagra jefur ringo jeng apor thana bagai jeng tiar nglaijak ama agena jeng tini amchani joto lukurok jeng awimung khlai tongo jeng saimano chini bubagra bisingtino phainayo chini je demand chini 30% je man thairok no jeng tiklaina kai corruption tongo chini leader amga chini bubagra abon bagai jeng chini amchani lukurok always jeng hojak tongo sara tripan lukurok bo hojak tongo ama agena jeng tini chini amche jeng awimung khlai tongo bus kangjaro bubagrani je jefur ringo aporo jeng joto bak saklai jeng thanglai de